טייערע צוהערערס א גוט יאר, וואס הערט זיך? האט איר גוט פארברענגט די יום טובים? איך האף אז ס'איז געווען פאר אייך באטייטיג און איך וואונטש אייך אלעמען א זיס יאר, א יאר פון שלום. זייט מיר מוחל, איך ווייס אז מיט צוויי וואכן צוריק האב איך געזאגט איך וועל זיין צוריק אין א וואך ארום, אבער איר ווייסט וואס מען זאגט, מען טראכט און גאט לאכט. יא, ס'איז געווען א צייט מיט אסאך אומגעריכטע צרות. אזוי איז דאס לעבן. נו נו. אז מען לעבט, דערלעבט מען. און היינט האב איך פאר אייך אן אוצר, א שטיק געשיכטע וואס איז גאר טשיקאווע. דזשארדען וויינשטאק איז געווען מיינע א סטודענט און האט געשריבן וועגן די פלייש riots וואס זענען פארגעקומען אין ניו יארק אין 19 צוויי. אז איר האט נישט געהערט וועגן יענע צייט, אווא, ס'איז א מעכטיגער מעשה. און אז איר האט יא שוין געהערט, וועט איר אפשר עפעס ניי אנטדעקן. און שפעטער וועלן מיר שפילן אין מיסטעריעזער מענטש. איך האף אז דער עפיזאד געפעלט אייך. שלום עליכם אלעמען, איך הייס דזשארדען וויינסטאק און מיין פראנאם איז זיי. איך וועל באלד זיין א דאקטאראט אין געשיקטע. איך פאראינטערסיר זיך בפרט אין די וועלט פון ארבעטער פרויען און מיין פארשונג איז וועגן זייער אנטיילנעמונג אין שטרייקן און ארבעט געוואלד. איך וואוין אין ניו יארק וואו אין מאי 92 איז פלייש אוועק פון די טישן אין מערסטנס קיכן אויפן East Side. אויף אפאר וואכן זענען די גאסן געווען פול מיט דעמאנסטראציעס קעגן א העכערונג אין די שוין טייער פרייז פון כשר פלייש. א גרופע פון קאפיטאליסטן פון שיקאגע האט באשלאסן דער פרייז פון פלייש אן קיין עצות פון דער אידישער קהיל. דאס רוב פון די נייע אימיגראנטן פון רוסלאנד און פוילן זענען געווען ארעם. איז דער פרייז פון פלייש געווען א פראגע פון לעבן און טויט. א העכערונג פון אפאר סענטן איז געווען זייער שווער פאר זייערע משפחות. דערפאר, ווי די באלעבאטים פון זייערע היימער, האבן די אידישע פרויען נישט געקענט און נישט געוואלט באצאלן די הויכע פרייזן וואס די רייכער האבן באשטימט. אידישע פרויען האבן דעמאלט געקעמפט מיט די פאליציי, אפגעברענט כשר'ע יאטקעס, און האבן נישט געלאזט זייערע שכנים קויפן פלייש, אלץ אפצוהיטן זייער קהילה. די סטרייקערס האבן געליטן אסאך פון מפלות דורך זייער קורצן אויפשטאנד. די פאליציי זענען געווען אן רחמנות קעגן זייער אדזשיטירונג. מען האט ארעסטירט אסאך פון די פרויען און די ריכטערס וואס האבן זיי פאר'משפט האבן ארויסגעגעבן גרויסע שטראפן. די ענגליש צייטונגען האבן זיך געבייזערט אויף די פראטעסטירערס אויכעט, און אפילן זייערע אייגענע רבנים זענען נישט מסכים געווען מיט זייערע געדאנקען, אבער זיי זענען נישט געווען אליין אין זייער מי צו מאכן פלייש ביליגער. מיטגלידער פון אלערליי לינקער באוועגונגען האבן זיי געשטיצט, געגעבן נדבות און געשריבן סימפאטישע ארטיקלען אין צייטונגען ווי דער פארווערטס און מארגנשטערן. בארימטע אקטיארס אזוי ווי יוסף בראנדעס האבן גערעדט ביי מאס פארזאמלונגען צו דעם געשלעג. צום סוף האט דער שטרייק צעשפרייט איבער גאנץ ניו יארק, און אידן אזוי ווייט אוועק ווי באסטאן און דעטרויט זענען געווארן א טייל פון די פרויען'ס ווידערשטאנד. צוזאמען האבן זיי געברענגט די קאסט פון כשר פלייש אראפ. זייער געווינען האט בלויז אנגעהאלטן א וויילע איידער דער קאסט האט אויפגעבלאזט נאכאמאל. כאטש אויף א רגע האבן די פראסטע פרויען פון איסט סייד געקענט טון יעדן זאכן. חברה, שוין לאנג וואס מיר האבן נישט געשפילט אין מיסטעריעזער מענטש. כ'וועל רעדן וועגן א וויכטיגער פערזענליכקייט פון דער אידישער קולטור. הערט זיך צו, קענט איר טרעפן ווער איז דער מענטש. דער מענטש איז געבוירן געווארן אין 1913 אין א משפחה פון רבנים אין סמארגאן, ווייסרוסלאנד. בעת דער ערשטער וועלט מלחמה איז די משפחה אנטלאפן קיין סיביר. אין 1920 איז די משפחה אוועקגעפארן קיין ווילנע. דער מענטש האט אנגעהויבן שרייבן צו 14 יאר, צוערשט אויף העברעאיש. שפעטער איז ער געווארן א טייל פון דער גרופע פאעטן יונג ווילנער און האט געשריבן אויף יידיש. זיין ערשט בוך איז ארויס אין 1937 ווען ער איז געווען 24 און האט געהייסן לידער. אין דער צייט פון דער צווייטער וועלט מלחמה איז דער מענטש געווען אין ווילנער געטא כמעט ביז דער ליקווידאציע. ער איז געווען אקטיוו אין געטא, געשריבן, אנגעפירט מיט א ליטערארישן קרייז, און אריינגעשמוגלט געווער, פיסטאלן און אזוי ווייטער, פאר דער פאראייניגטער פארטיזאנער ארגאניזאציע. ער האט אויך געדארפט ארבעטן מיט די נאציס אין זייער ארבעט אריבערצופירן די אידישער קונסט אוצרות קיין דייטשלאנד. ער האט אבער געארבעט מיט די אנדערע צוואנג ארבעטער צו ראטעווען די וויכטיגסטע זאכן און זיי באהאלטן אין געטא. די מענטשן האט מען געהייסן דער פאפיר בריגאדע. אין 1943, ערב דער ליקווידאציע פון געטא, איז דער מענטש אנטלאפן מיט זיין ווייב פרעדקע אין וואלד צו די אידישער פארטיזאנער, און שפעטער איז ער אריבער קיין מאסקווע. ער האט איבערגעלעבט די מלחמה און האט גערעדט אויפן נירנבערגער פראצעס. אין 1947 האט ער זיך באזעצט אין ארץ ישראל, וואו ער האט געוואוינט ביזן טויט אין 2010. ווי א אידישער פאעט איז ער צווישן די פיינסטע ווארט-קינסטלער פון דער אידישער שפראך, און ווי א פארטיזאנער איז ער געווען א העלד פונעם געראנגל קעגן פאשיזם. ווער איז דער מענטש? און דער עפיזאד איז אויס. א גרויסן דאנק דזשארדן, שקויעך! און צו אייך טייערע צוהערערס, א דאנק פארן זיך צוהערן. ביז מיר טרעפן זיך ווידער, זייט געזונט און שטארק.